bisa dibantu? Iya, mau cari obat batuk pilek Pak untuk dewasa yang tablet. Batuknya udah berapa hari Kak? Kurang lebih 3 hari ya. Batuk kering atau berdarah? Batuk berdarah. Kemarin udah minum obat apa? Belum Pak. Belum ada? Iya. Nah, ini Kak obatnya. Ini yang bagus yang mana Pak? Sama aja dia khasiatnya. Cuma beda harganya aja. Nah ini berapa? Yang itu 12.000. Yang ini? 8.000. Nggak ada yang lain ya? Dua ini aja? Iya. Dari ini aja? Yang ini. 3 kali sehari ya Kak. Nah, nanti kalau misalnya udah nggak batuk sama flu lagi, udah nggak usah diminum nggak apa-apa. Bayarnya di mana? Langsung bayar di sini aja. Nah, untuk informasi selanjutnya Bapak bisa langsung ke sebelah langsung sama apoteker. Di ruang sebelah? Iya, di sebelah. Pokoknya atas ya Kak. Terima kasih. Tunggu sebentar ya, saya matikan dulu nanti saya lanjutkan lagi soalnya masih. Ada yang bisa saya bantu Pak? Ada Mbak. Ini tadi saya dapat obat yang baru. Untuk informasi lebih lanjutnya suruh kesini. Oh iya, keluhannya apa ya Pak? Batuk pilek. Batuk pilek ya Pak? Ya. Informasi yang sudah didapat dari apotek tadi apa aja? Ini aturan pakainya. Aturan pakainya, pakainya berapa tadi? Tadi 3 kali sehari sudah makan. 1 tablet ya. Batuk itu sendiri suatu proses alami dan refleks proteksi yang dimiliki oleh semua individu yang sehat. Batuk yang berlebihan mungkin menandakan adanya suatu penyakit atau gangguan kesehatan yang memerlukan perhatian dan penanganan medis. Nah, batuk itu terdiri dari 2, yaitu batuk berdahak sama kering. Bapaknya batuknya berdahak atau kering? Sudah. Ya Pak ya. Ya, obat ini bisa kok untuk batuk berdahak, bisa untuk hilang rasanya dari dahaknya tadi, tenggorokannya tadi ya. Efek samping dari obat ini yaitu pertama kali mengantuk Pak. Jadi sebaiknya sesudah minum obat ini nggak usah melakukan aktivitas berat seperti berkendara atau menjalankan jelasin ya sama di apoteknya. Diminum 3 kali sehari 1 tablet sesudah makan. Ya, diminum 3 kali sehari 1 tablet sesudah makan. Jika batuknya sudah nggak batuk lagi, nggak usah diminum lagi. Obatnya boleh disimpan, tapi sampai batas expirednya. Ini expirednya 2021. Oh, iya. Ya. Bapaknya merokok nggak? Enggak. Nggak merokok ya? Ya. Sebaiknya hindari asap-asap, debu-debu, kemudian minum air putih yang banyak, hindari makanan yang berminyak seperti gorengan ya Pak. Ya. Ada yang ingin ditanyakan lagi Pak atau sudah jelas? Penyimpanannya Mbak? Penyimpanannya seperti biasa aja di suhu ruangan, tidak ada penyimpanan khusus untuk obat ini. Ada yang ditanyakan lagi Pak? Ya ya. Ini obatnya. Terima kasih, semoga lekas sembuh. Sama-sama. Dibantu. Mau beli obat batuk pilek Untuk siapa Mbak? untuk anak umur 18 tahun. Batuknya berdahak atau kering? Berdahak, Udah berapa hari ya Mbak? udah hampir 3 hari. Kemarin udah pernah minum obat yang lain? Sudah kemarin tuh beli Pix, tapi juga belum juga sembuh. Oh, sebentar ya Mbak, saya ambilkan obat. Actifed dengan OBH Kombi. Bagusnya yang mana? Sama aja sih Mbak khasiatnya tuh Mbak. Ini yang lebih bagus. Ini berapa? Harganya 51.000, kalau ini 16.000. Udah ini aja. Yang ini Mbak. Iya. Beli 1 sendok makan ya Mbak, sesudah makan. Nanti kalau udah nggak batuk lagi nggak usah diminum lagi obatnya. Berapa tadi? 51.000. Uangnya pas ya Mbak. Nanti kalau mau konsultasi lebih lanjut silakan di sampingnya Mbak sama apotekernya. Ya. Terima kasih Mbak. Ya, ada yang bisa saya bantu? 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 Ada yang bisa saya bantu?
ke tablet, tapi di Indonesia juga nggak apa-apa. Jadi dari apoteknya udah dapat informasi tentang apa aja? Tentang aturan pakainya. Aturan pakainya aja ya? Iya. Ya, saya jelaskan ya Bu ya. Aktivitas eksperimen ini memang untuk bantu berusaha untuk flu juga bisa. Karena dia ada anak-anak tadi, diminum 3 kali sehari 1 sendok makan ya Bu ya, sesudah makan. Nah nanti jika batuknya sudah reda, untuk pemakaiannya bisa dihentikan. Nah obatnya bisa disimpan jika masih ada. Yang expirednya ini kan masih lama nih, 2019 bulan Januari. Emang digunakan untuk batuk berdahak dan flu. Cara pemakaian tadi kan udah dikasih tahu sama AA di apoteknya, yaitu 3 kali sehari 1 sendok makan. Sebaiknya sebelum digunakan kocok dulu ya obatnya. Efek samping dari obat ini seperti biasa, mual, muntah, mengantuk, gangguan pencernaan. Jadi sebaiknya sesudah minum obat ini jangan melakukan aktivitas yang berat seperti membawa kendaraan bermotor, karena kan efeknya tadi mengantuk.